Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cukkurbar, 13 tarík Marc 2020. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Carmin. Foila cúrut aijjar foila hissar hóboror surkí ókkol. Horathíyattú dágo foijjé Momeí thaunot militari adde Taang hátiyar dóriya dhaiyór loráir zoriya. Bormár hókumote aros goijjé e bosóror faní kalar máze oinno bosór ókkolor dhoil thaik no bañdíbolla. Hóboror kúlasa. Cén Prinor uttore Momeí thaunor Cuyang Bin farar máze Marcor 10 taríkor din binna militari adde TNLA hoóde Taang hátiyar dóriya dhaiyór loráir ónor zoriya Horathíyattú dágo foijjé de hían zana giyé. Cuyang Bin farattú niyoli aiccé de TNLA r fouj adde fara yíanot góille de Momeí thaunor buniyadi militarir foujor hékmotor amoli tollo asé de fouj ókkolor máze farar dháke loráir óiye de hían farailla ezzone hoiyé. Ze loráir zoriya 200 loti manúic asé de Cuyang Bin farar manúic beggúnottú dágo foredde baade Luisa farar Fungri Kiyangot dhoraiyaró dágo forer. Farailla ókkololla hána fanir zorurot ónor baade ehónor hálotor máze farailla ókkole adde kissú modotgar ókkole modot gorér buli Luisa farar balaiya adde modot goríya dhaiyór membar Ucco Naiwiye hoiyé. Farar dhákottu TNLA r fouj ókkol fissá zailé goiyó militarir torfóttu elaka saf goríballa militarir gari diyan loi fouj ókkol aró bóri ainné de híanolla farar manúic ókkol woton wafes zaiballa aijjó wujudot ói no aiyé buli farar maincé hoiyé. E maramari inor babote militari adde TNLA r hotá hoibar ejazot asé de hítarar loi tallukat goríballa kucíc goilleyó aijjó tallukat gorí no fare. Korona vairasor musibot asé de híanolla e bosóror faní kalar máze oinno bosór ókkolor dhoil cóoror meyoró thaik no bañdíbo de héndilla oinno thaik ókkoló bañdíyaró manúic zon bec dola gorí bicí kúci ací no goríbolla hókumotor zimmadar ezzone hoiyé. Korona vairasor babote decór buddí doiya nize bazi gelde hailla bicibare zimmadari gorí falon goijjé de miting uggwar baade hóbori wuzirot hánar 2 nombor wuzir U Aung La Htwe hoiyé. Korona vairasor babote gollot hóbor ókkol foila de hítarare zoribana loiballa erada goijjé de yó asé buli hoiyé. E bosóror Epril fura fan foijjonto bec manúic ókkol zoma óde mojlis ókkol no goríballa hókumote faisala buwa gora felaiyé buli miting ibát házir óilde hóbori wuzirot hánar 2 nombor wuzir U Aung La Htwe VOA re hoiyé. Endilla faisala goijjé de hían korona vairasore rukiballa ar faní kala ebbere falon no goríballa mana goijjé de héndilla no buli yó hoiyé. Korona vairas biyaramor babote decóitta ókkol dhorai zagói de héndilla gollot hóbor ókkol foila de hítarare yó asór óde torika loi zoribana loi zaiballa miting uggwar máze faisala goijjé buli yó hoiyé. Sehet adde kélar wuzirot hánar gelde hailla bicibare raitor 8 bazor hóbori jarinama motafek korona vairasor uore sóin gorí sadde noiya rugi 14 zonore tallukat asé de hospital ókkolor máze alok gorí rakí baade dabai ocúd gorér, zeçé aijja foijjonto korona vairasor biyaram fakka gorí faijjé de rugi nái buli hoiyé.